Tamang oras sa Radyo DZGB, asin sa Bilog na Nasyon, alas 12:40. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Leon Extra Strong Beer. Bangis mo! Mga tugang, eskaramusa na sa DCGB! Ano nasa Eskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, Estorya sa kakanan, mano-mano sana, Marina, entra na sa Escaramuza. Saka Kuya Ramir, taluminusot baga dyan sa imong kala mo. Yan ang gihidali kang patukawon ako digdi, kala mo. Yan ang kataning sa imo Kuya Ramir ang karma. Sabi ko na kaya sa imo, natutod mo na ako patukawon digita. Nangiini nga pa ako Kuya Ramir kan, kan ampalaya na sobrang pait. Marina pagkauto po sa gabol sa nakantabay sa indang mga haro. Uy, after buksan, after after mailuwas itong mga istorya kan so tig to 20,000 baga Kuya Ramir na ipigtatao duman sa mga it's either third year or fourth year college student kada barangay bagay go kan kilima ay may mga dakulan mga concerns pa po na ipigpapaabot tig sa tuya dahilan po tabi ita sabi digdi may aki nga kita surer aki nga ki BHW tugang ngayon ni SK Chairman, may SK kagawad niya. Pero kung dapat ko na, dapat maging maging fair enough kita na itong sumang kwalifikado man talaga po, iyo ang dapat na magkatarawan kay ining mga asistensyang ini. Pero Kuya Ramir, pwede ako makisuyo tabi, pwede akong makion kan aircon digdi sa loob kan buo. Tagarin na mamatian ko na Kuya Ramir an init po tabi digdi. Enough kaya kan kaibanan ko didi ka sa bago nagkakago ko naka-off Kuya Ramir di ko pati abot ang remote tigdikan sa tuyang aircon. Ano po kaya dakol na kaya Kuya Ramir ang mga concerns sa ipigpapaabot sa tuya and digdi sa Legazpi go na dyan sabi baga ni Karen na reklamo na sa 8888 kay itong sarong barangay and igwa pa sarong barangay na nagsurat naman po dyan sa Sanggunian Panglungsod kan Legazpi tanganing kusyonon man sabi nga ni ibaga kaya sabi baga sa intro kan na programa ni VP Henry wala nga yan maraot sa paghapon kun dapat na ang kadaklan kay Kuya Ramir an kahaputan ta day nga yaki ipigpaluwas ngayon na post sa anuman na official Facebook pages kan sa muya ngayang mga barangay nahiling minasa na ngayon nakapag-come up na sinda nakapili na po tabi sinda kan na magiging beneficiaryo kaini wala ko ta ngayaki magiging question kung naging transparent sana si Perilia and magkakanig ko asin kwalifikado an matatawan po tabi kan nasabing asistensya takulang bagay man kay Kuya Ramir an 20,000 pesos. Kaya halos iyo na sana. May nahiling naman ako digding post sa social media. May nahiling naman akong message digdi sa DCGB News Online. May nambitan po ini digdi na nambitan po tabi ini ong barangay dyan po tabi sa segundo distrito Pamangaray ini kan probinsya po tabi kan Albay. Tibaad lamang para man po duman sa mga pero halos kadakla na po kaya kan mga barangay ipigpo-post man ninda yan sa official Facebook page kung sa itong mga nagkatarawan po kan asistensya kay itong mga beneficiaryo tani magkahiriling man po tabi kan tao and then sa iba pang mga estudyante po dyan sabi ko yan Ramir ka na nakahuron ko nata daw kaya ngayon tapag ang gobyerno ngayon matao ngayon yung asistensya sa pili isa na ngayon. Siyempre, kay puwan pong isa alang-alang ang mga bagay-bagay tangani po tabi na masiguro na ito po tabi na magiging beneficiary iyo po ang kwalifikado asin nangangaipo talaga pero araw kung kay Kuya Ramir na medyo ayo-ayo dahil na pagsabay si Kuya Ramir sa ayuda pero nga aram ko si Kuya Ramir may igaw pa inikitig do 2,000 eh may tig 2,000 ka pa ba?
Bakit ganon? Bakit ganon, Kuya Ramir? Ha? Senior ka na? Dito ka na dangog, Kuya Ramir. Maluy ako sa lip ready. Ipatype ready kay Kuya EJ. Ang sa imong pigtataran dyan. And sa aga, tios da. Anong tios ka dyan? Baka umani ka tios? Ano po ginahiling ko sa imong tios ka. Tapos grabe ang pagtios si Kuya Ramir po mga tugang sa pagkaon. Pero ilingon mo po ang sapatos niya pang dalagan. Ribo po tabi ang kantidad ka iyan. Nailing ko lang Kuya Ramir sa memes bagay sa Facebook. Pero ikang patunay po dyan. Mailing mo si Kuya Ramir ta healthy living na siya. Ang tigakaon niya puro lang mga gulay-gulay. Pero hilingon mo po ang brand kan sapatos ka iyan. So ano baga? Ano nga isuk ka pareho kan su sapatos ko? It's either Anta or World Balance. Ang kantidad baga kayan, mga ababaan na ang 5,000. Ano Kuya Ramir? Pangdalagan man yan. For healthy living po ni Kuya Ramir Tanay. Ang samuyang Chief Technician, digdi po tabi sa samuyang estasyon sa DCGB. And kulibat ko Kuya Ramir sa aga, kung may oras ka man lang after kan duty mo, magbisita ka po duman sa Museo de Legazpi. Ano yan? 360 degrees. Sige Kuya Ramir, i-push mo po iyan. Sa aga, kung may oras man lang po kamo mga tugang, magpasiring po kamo dyan sa Museo de Legazpi. Dalan po ta sa aga po, alas 9 rin pagkaaga, bubuksan po tabi itong su exhibit. Dyan po tabi sa Museo de Legazpi, pinag-inishar po iyan. Brand shoes da po. Ano man yan? 360 na iyan. Ang araw mo, 360, so talibong iyan. Kung may mga po kamo, may oras kamo, magpasiring po kamo dyan sa Gregorian Mall baga po, sa may Aranican na Albay Cathedral. Dahil alas 9 po sa aganin pagkaaga, yagibon po tabi itong inaugurasyon kan sabi duman sa memorandum circular na ipigpaluwas po ni Diocesan Circular pala na ipigpaluwas po ni Obispo Joel Z. Bailon na iyan po tabi na aktibidad dyan ang madurar sa sarong taon. Dahil po tabi ipapahiling dyan, may nasa 18 dyan na parte po tabi iyan, so istorya, so mga agi-agi, mga memorabilia, mga sagradong gamit. Parte man po yan kan mga inisyatibo as in aktibidad para sa selebrasyon kan ika-75 taon kan Diocese of Legazpi po tabi. And pwede ka mo magpasiring dyan kung halimbawa may mga kapamilya ka mo na nagpaplano na igwa po ni na pilgrimage. Dyan po tabi sa indong mga lugar. Iiba man po indo yan sa indong magiging itinerary dahil pinaghandaan man po tabi iyan kan Diocese kan Legazpi and then syempre kan lokal na gobyerno kan Legazpi. Kay puhan po tabi na mabisita nindo yan tanganing mas masabutan po nindo, mas maaraman kung ano po tabi ang mga naging agi-agi man kan Diocese kan Legazpi kan mga simbahan digdi as in anong mga istorya kisay na mga persona po tabian na may mga signifikante po tabi na ambag sa kung anong igukitangon yan pag abot sa tuyang pagtubod. And mahihiling po nindo dyan itong pagbisita ni Pope John Paul. Itong mga importanteng mga bagay na nagpapahiling po kan 75 taon kan Diocese kan Legazpi. Pag sinabi Kuya Ramir na sarong taon, kung bubuksan sa aga, August 26, sasarado po tabi iyan, August 26, 2027. Kung kamuan may halimbawa itong sa barangay nindo, may mga eskwelahan, mga parishes, at iba pa, pwede po tabi nindo iyan na bisitahon po tabi iyan dahil libre lang po yan. And Lunes, alas 8, sagod alas 5 din pagkahapon. Lunes po tabi sagod Biyernes, syempre, 8 a.m. to 5 p.m. Pero syempre, pag mapasiring po kamo dyan, see to it po tabi na sa indong mga dadarahon dyan ng mga bisita at the same time mga basura and may bubugtak man po sa tamang basurahan once po kamo dyan naglakaw-lakaw man sa Museo de Legazpi.
Yaw lang po yan dyan sa may Old Albay District. Hanapon lang po yun. Sa itaas po yan kan McDonald's ni Konsehal Alan Ranyola po, tabi. Aloy ng panahon, Kuya Ramir, na di ako nakakasakat giraray po dyan sa Museo de Legazpi. Mas nalaog ko dyan. Ano ba ito? Gari, kung di ako nasasala, itong pag-abot baga di kang national costume ni Catriona Gray. Ano pa ako to, Kuya Ramir, trainee reporter ata ako katukan DCGB. Magpasarin ka mo dyan, tayo yung kung ano na ang ano. Pero pag naglaw ka mo dyan, Kuya Ramir, anday ka din malilingaw pa naglaw ka sa Museo de Legazpi. Itong baga, Kuya Ramir, na sinaunang radyo kan DCGB, parte po kan Historia kan Syudad. Iyo po tabi ang mga sinauna man na radyo. Itong transistor radio kan DCGB po tabi. Mahihiling nyo doon ng mga memorabilia na iyan. Siyempre, ito pong istorya kan syudad and siyempre kan Diocese of Legazpi. Kaya magpasiring po kamo dyan sa aga and sa mga masunod pa pong aldaw. Kung di ka mo maka-attendir ka na first day, kaya ito po tabi na pagbubukas ka nagsibet, magpasiring ka mo dahil ang tahuro halawig pa man iyan. Sarong taon man po tabi iyan na pig conceptualisar kan diocese kaso kan mga nakalihis na bulan kan sa nakalihis na semana nag-igwa naman po ng press conference kayan mismong si Bishop Bong Bailon ka nagampang sa muya and then ansaro sa mga pigaan tabayan dyan, Kuya Ramir, itong dako lang mga selebrasyon kan ika-75 jubilee year kan sa tuyang diocese. Iyo po tabian aktibidad digdi po sa Legazpi. Cardinal Tagle ang magkakaiga po ng activity sa Oktubre. Kundi ako nang sala, it's either 27 or 28 po tabi yan. Kasabay po kayan, ilalatag man po tabi dyan ipapahiling commemorative stamp kan diocese na pinagfunduhan man po yan dyan kan LZO Legazpi. Tanganing magkaigwa man ng memorabilia bilang pagrumdom sabi nga ni Bishop, ang karaw niya, Kuya Ramir, kan nag-presscon kami. Magkakanig ngayang isiliberan ika-75 ngayang taon kan diocese. Taday na sa next year ngayon, bako naman nga 75th year, 76 na ngayon. And katuwang man po dyan iyon PhilPost, Philippine Postal Corporation na iyo man po ang nag-iimprenta ka itong commemorative stamp. Pero igwa na po sila nabilog na image si Sir Dar, given na talagang grabe ang talento kay ni Sir Dar. Saman po ang nagiging katuwang man dyan kan Diocese kan Legazpi sa pagformal ng mga saring kainin mga aktibidad na talaga naman po na bakulang itong duman sa mga mga medyo may edad na, kundi makakapag-atrakar pa po ini duman sa mga young ones, partikular na po ang mga Gen Z. Maray na pagkauto kay Sir Homer Relista Lola, sabi na good noon everyone. Happy Tuesday po ngaya Angel. Kay Melchor Pregonero Silvestre, nakaantabay na po niya, sabi na so good. Kay Sir Homer Relista Lola, nahiling na nagad kay ni Kuya Ramir, sabi na, medyo sa daylawas ni Chief Ramil, noon po tabi. Noon ay hindi mo sure, hindi mo po sure na na maliit ang katawan ni Kuya Ramir. Baka ibang Ramir ang midwid mo, Sir Homer, or ibang nahiling mong Ramir kan may mga event ang DCGB. Kay Sir Clemenia Joe Phil, nakaantabay po unan from Tabaco City. And then sa iba pa man pong nakaantabay ngunyan sa tuyang DCGB News Online, si Ma'am Tet Aldana Hakob, Canaravac Animal Bite Center, ang sa indang branch po dyan sa Barangay Sagbin, ang bukas alas 7 nin pagkaaga, sa ikod alas 6 nin pagkahapon. Si Sir Nonong Ardrados, nakaantabay man po ngunyan na pagkahapon, salamatunon po tabi. And ano pa ba ang mga pangyayari sa tuyang palibot? Medyo medyo mainit-init po tabi ang panahon. Digdi po tabi sa tuyang palibot and maray na pagkaudo kay Sir Danny Mangusto. Kay Ma'am Edin Daria, nakaantabay man po muna na pagkahapon. Kay Ma'am Mary Jane Valesa. Kay Sir Nomer Bruce Torres. Kay Senon Teves, kay Sir Jess Anyonevo, kay Sir Neil Echala,
kay Ma'am Donna Esquivel, kay Ma'am Evely Agripa, kay Sir Pio Fernandez, and then kay Sir Arman Basaysa. And then syempre sa tuyang amigo, Kuya King Reginaldo, dyan po tabi sa barangay Bunker 1, Legazpi City. Pirmi po yan ang nakaantabay from sign on to sign off. Digdi po tabi sa Radyo DCGB. Ano pa man Kuya Ramir, pwede na kitang mag-suri-suri vlogan muna na pagkahapon. Iba-back to you ko sa imo commercials. Kaya lang taga may nag-i-skip dyan sa imo Kuya Ramir pa nagpipindot ika. Gari Kuya Ramir na, ang pagkikiblit mo siring kan, gari din na uuyunan dyan ka mga mouse mo. Ang sa kuya po naka-partner sa Ladulat Technicals, ang sa muyang Chief Technician, Kuya Ramir Tanay, sa IT si Jerome Asensi, Kuya EJ. Ako po si Inzal Mustaza, nagsasabing salamat kang sa inyong antabay. Bye-bye! Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang